El tema que nos convoca hoy, en realidad, es un tema muy amplio y con muchos aspectos para destacar, porque esta poesía generalmente está centrada en el emisor y su principal función es la función emotiva y la función expresiva. El emisor, sea hombre o mujer, siempre apela a un tú y habla de él o de ella como del objeto amoroso que lo desvela. Dicho sea de paso, el amor es un tópico universal, así como lo es la muerte. En su variedad puede mostrar matices diversos que hacen de ese tema un rico repertorio dentro del abanico de posibilidades más generales, tales como el amor dichoso o el amor desdichado. La poesía amorosa sefaradí ha sido pensada para ser cantada. Por lo tanto, en ella encontramos un buen ritmo, cadencia, rima, si no es consonante, una rima asonante. La poesía oral tradicional muestra un proceso que va de la voz a la escritura, y no perdemos de vista el gesto en la representación, que seguramente debía acompañar toda dramatización en el momento del cante. A veces se reproducen estos gestos en los cantes de boda, con palmas, instrumentos de percusión, tamboriles, panderos y otros instrumentos que los había. Y también con el acompañamiento del baile, ya sea en suaves desplazamientos o en ritmos llevados con los pies mientras se entonan los versos. El sentimiento amoroso se manifiesta de acuerdo con el destinatario del mensaje. Se puede amar a Dios, a la mujer o al hombre de quien se está enamorado, al esposo, al hijo o a la hija, al amigo, a la patria lejana. Todo esto se expresa con diferentes matices emotivos, tiñendo de dicha o angustia versos que se acompañan, por lo general, con música. De ese modo, una canción puede resultar melancólica, exaltada, nostalgiosa o picaresca, según el estado emocional del sujeto enamorado, así será la percepción que tenga de él o de la amada. Estas canciones desnudan el alma con palabras que reprochan la falta de correspondencia amorosa, por ejemplo. Hablan de despecho, del dolor de ausencia del amado. En muchas de ellas se llama o se menciona la muerte como el último recurso para aplacar el dolor causado por la pasión no correspondida. Dios que no me responde. La enamorada que se casó con otro. Él que viajó a otras tierras y nunca regresó. Ella que se enamoró de quien no debía, y así, etcétera, etcétera. ¿Qué tipo de circunstancias dan lugar al trato amoroso? Decíamos anteriormente que cada momento de la vida del individuo o de la comunidad da ocasión al canto. Tratándose del tema amoroso, debemos mirar hacia distintos horizontes, puesto que el hombre y la mujer tienen en su vida muchas circunstancias en donde el amor juega un papel fundamental. El amor y la alabanza a Dios, por ejemplo, ha sido una de las manifestaciones que desde la Biblia ocupó un gran espacio en la poesía del pueblo hebreo. Muchas veces dicha veneración se manifiesta en diálogos entretejidos con bellas metáforas entre el enamorado y la enamorada, como ejemplo el Cantar de los Cantares del rey Salomón, o en bellos poemas escritos por los poetas hispano-hebreos de Al-Ándalus, de los cuales vamos a leer algunos. Las palabras seductoras y llenas de amorosa entrega tienen lugar entre el esposo y la esposa, donde el recato muchas veces falta e invade la sensualidad el vínculo con aromas, gustos y sensaciones diversas. Bueno, bellas endechas también pueden ser interpretadas como cantes de profunda melancolía por la falta de respuesta del amado, cuando en realidad se está aludiendo al creador del universo, que calla y no da respuesta a su pueblo. Otra manifestación amorosa es la de la madre por su hijo. que también haya un lugar privilegiado en el cancionero sefaradí, en las canciones de cuna. Podríamos decir que esto tiene sus raíces en la vieja tradición de las nanas hispánicas que hasta nuestros días se conservan en cantidad. Algunas canciones de cuna suelen transmitir la indefensión e impotencia de la mujer que cría a su niño sin saber qué suerte aguardará su pequeño. Aquel poema que dice: "Durme, durme, angeliko", o "Noni, noni". Los cantes de novia, por ejemplo, tienen la frescura de la espontaneidad. Suelen ser cantos de mujeres que acompañan a la joven al baño ritual para que llegue al momento de su compromiso limpia y pura, como en La Galana. En esas circunstancias se hace una fiesta con las mujeres de la familia y con las amigas, comen, beben especialidades culinarias hechas para la ocasión y se baila mientras se cantan estas canciones para la novia. Pero también están los cantes de boda, cuando juntos el novio y la novia están listos para recibir las bendiciones. Y ahí se puede aludir a la condición económica de la novia, a la dote de ella, a su buena suerte y a las condiciones y virtudes de él. Por ejemplo, en el poema Skalerika de oro o A relumbre, como ya vamos a leer. En esos versos suele deslizarse lo que toda familia aspira para sus hijas solteras: un buen candidato que la haga feliz, la atienda, la regale, le haga la vida placentera. Otro motivo destacado es el elogio de la belleza de la novia. Se alude y destacan rasgos físicos, preferentemente del rostro: ojos, cejas, frente, boca, cabellos, mejillas. Los cabellos largos y rubios parecen ejercer un gran atractivo como paradigma de la belleza femenina. La mujer morena se suele identificar con la mujer mora, y ello atiende tanto a sus cabellos negros como al color de su piel, que no es blanca y colorada, sino oscura, como en el famoso poema La Morenita. El mancebo adolescente también canta su fascinación por la bella joven que lo prendó. Es su primer amor. La fisiología del amor se manifiesta al mejor estilo de los románticos, pues se habla de la sensación de fuego en el pecho, del enmudecimiento y de la necesidad imperiosa de que ella le dirija una palabra para curarse de ese mal, en ese poema 18 años tengo. La mujer soltera, bella y liberal, seduce y se deja seducir por los mancebos que le dan serenatas en su homenaje, y a la vez es motivo del comentario de la gente. Podría decirse que es una visión muy machista, pero tenemos que tener en cuenta que no se trata de letras surgidas en estos últimos tiempos, sino que su antigüedad data de periodos diversos y bien pueden ser del siglo XVIII o XIX, como de siglos anteriores. Por ejemplo, aquel poema que dice: "Por la tu puerta yo pasí", o La Serena. Hay otras canciones que han ganado la preferencia de los grandes intérpretes del cancionero sefaradí, donde el enamorado se dirige a la mujer insensible, dura de corazón, que no es capaz de corresponder con igual pasión a quien se desvive por ella. Y las penas de amor hacen nacer palabras duras en el enamorado, como en Adio, querida. El paisaje marino es espacial habitual donde ir a llorar quejas de amor. Allí aguarda la joven enamorada, cuyo amante emprendió un viaje a otras tierras y no se acuerda más de ella. De sus labios se escapan reclamos de ausencia y soledad, teñidos de profunda tristeza. También el diálogo entre una madre y su hija ofrece confesiones de amores adúlteros, los llamados del amor joven en la presencia del mancebo que la corteja y le hace presentir nuevos goces del amor, como en Una matika de ruda. Entre los romances que se conservaron por los exiliados de España, pueden encontrarse algunos, no muchos, que dan testimonio de relaciones incestuosas del rey hacia una de sus hijas, a la que castiga con el encierro, el hambre y la sed por negarse a sus propósitos, o el romance de tema bíblico de los hermanos Tamar y Amnón, en donde ella es violada por su hermano. Incesto y violación. El amor ligado a lo aberrante en el romance de Tamar y Amnón. No faltan en el romancero hispánico que heredaron los judíos exiliados episodios donde el señor moro o cristiano toma a la cautiva cristiana, mora o judía y la somete a sus pasiones, amparado en el amor que la cautiva ha sabido despertar en él. Otras veces, el poderoso señor procura seducir a la joven con dádivas y promesas de amor para lograr de ella la conversión a la fe del señor. Alguna canción sefardí cuenta el caso real de una mártir sacrificada por negarse a la apostasía. Es un poema que se llama Sol la Tzadika. Existen varias versiones de romances que cantan el amor fiel de la esposa, que aguarda por años el regreso del marido que partió a la guerra y sale victoriosa de ese amor sostenido en la adversidad, como en el romance de la Catalinita o la Catalina. Para terminar este momento, debemos referirnos a lo que acontece durante el siglo XX y XXI con la poesía sefaradí. Curiosamente, con el resurgir de los estudios sefárdicos en diferentes ámbitos geográficos y con el establecimiento de la Autoridad para la Defensa de la Lengua Judeoespañola en Israel, se ha notado un curioso florecimiento de la literatura escrita en lengua judeoespañola. Hay ejemplos que se pueden citar, tal el caso de la escritora y poetisa francesa Clarisse Nicoïdski, de padres inmigrantes venidos de Bosnia, cuya lengua era el judeoespañol. Clarisse, a la muerte de su madre, como un homenaje, quiso escribir poemas en la lengua materna. Y Dina Roth, la exquisita cantante argentina que residió en España muchos años, grabó un compact disc y allí canta los poemas en judeoespañol de Clarisse, acompañada por un equipo de excelentes músicos. Inspirado por esos versos, nuestro poeta Juan Gelman quiso también escribir poemas en judeoespañol porque decía: "La sintaxis sefardí me devolvió un candor perdido y sus diminutivos una ternura de otros tiempos que está viva y por eso llena de consuelo". En Buenos Aires, Beatriz Maslía también ha desafiado el tiempo y ha escrito poemas en lengua sefardí. Son poemas de amor donde las palabras resuenan con un profundo eco que llega al alma por su sencillez y tersura. Vamos a ver ahora algunos aspectos relacionados con lo que dijimos, la poesía y la música. El repertorio que hoy conocemos como música tradicional sefardí ha llegado hasta nosotros utilizando principalmente la vía oral como medio de transmisión, ya sea en la intimidad del hogar o en reuniones de carácter social o religioso. La música profana, con cánticas o canticas o coplas que se cantaban en el nacimiento, la circuncisión de un niño, canciones en las que se relatan hechos e historias sobre reyes y princesas, canciones de amor o románticas, a veces cargadas de sentido erótico, se ha conservado cantada en ladino. El romancero es sin duda uno de los géneros más llamativos de la literatura judeoespañola, quizá por su relación innegable con la tradición hispánica y por el hecho de que muchos romances hoy perdidos en la tradición peninsular se han conservado entre los sefardíes. El romance ha estado en todos los aspectos de la vida sefardí, desde los más alegres hasta los más trágicos. En las cantigas sefardíes, que son composiciones poéticas medieval compuestas para ser cantadas, las hay de tres tipos: la cantiga de amigo, con voz femenina, del siglo XII y XIII, las cantigas de amor y las cantigas de escarnio y maldecir. En hecho de la canción y del poema entran diversos instrumentos. Los sefardíes se expandieron en un principio por los países del Mediterráneo, especialmente los del norte de África, porque huían de la conversión obligatoria y de la persecución constante contra sus costumbres y pertenencias. Esto permite que algunos instrumentos de percusión, como la derbuka o dumbek, que es un tambor en forma de copa de diferentes tamaños, de madera o cerámica, actualmente de metal, muy adornado y con un solo parche. El bandir o bendere, parecido a una pandereta grande con cuerdas detrás del parche, que le dan una sonoridad típica cuando se golpea. El daf, pandero de gran tamaño, con un solo parche y con cadenitas de argollas por detrás, pegadas al marco del instrumento, que cascabelean cada vez que el parche se golpea o se gira. El cimbal, pequeños platillos que se chocan entre sí para que suenen y que se atan a los dedos pulgar y medio de cada mano. Hay instrumentos de cuerdas, como el ud, laúd árabe, el kanun, la cítara turca, kemania, instrumento turco de cuerdas, frotada con un arco y que se coloca entre las piernas como una viola de gamba europea, o instrumentos de viento, como el nay, flauta delgada y larga, el antiquísimo shofar, hecho con cuerno de carnero y que ya aparece en la Biblia. Todos estos instrumentos pasan a formar parte del material instrumental de que disponían para interpretar su música y acompañar sus cantantes. Veamos ahora algunas de estos poemas partiendo del siglo X, XI, XII en la España, con los poetas hispanohebreos de Al-Ándalus. Por ejemplo, Samuel ibn Negrela, Anagid. Despasio, ke mi korason no es komo el yerro. No puedo soportar el enfado de mi amado. Es akaso inkurable mi erida siendo tu mediko? Sera eterno mi dolor i tu saves konjuros? Beve el vino i la leche de mis lavios, i dame la rekompensa de mi vino i mi leche. Ekstiende tu mano i pon en tus palmas mi korason, para ke no lo kojan djentes ekstranyas. El suenyo me han robado, su deskanso he de robarles. Devolvere los dardos ke kontra mi arrojaron. No gustaran del suenyo, komo dijo la mujer. No ha de ser para ti ni para mi. Partidlo. Veamos ahora un poema de Salomón ibn Gabirol en Málaga, España, de 1021 a 1053. Vivió muy pocos años. Él trata de la belleza del amado y su resistencia a acceder al deseo del enamorado. Formalmente es muy elaborado y sigue los convencionalismos habituales del género. Ese tallo que me ha levantado mi corazón con sus flores, brote de mirto que plantó el amor en sus anhelos, se yergue cual pedestal de marfil para todos hermosos, amado, con la cintura estrecha cual un enamorado. Entenderás el misterio del amor al ver los corazones, ya que al ofrecerle tu corazón, te alcanza él sus ojos. Lloraban los amantes por mí, mas ya no lloran, pues con zureo de paloma gimo yo ante sus palomos. Sus mejillas son cual manzanas doradas labradas de plata, como palabras que se dicen a su tiempo. Siente vergüenza la luna al ver el brillo de su tez, se postra el sol sobre su rostro. Sus pechos son como manzanas, como granadas de oro que obtuvieron, perdón, sus pechos son como granadas de oro con adornos dorados. Ojalá pudiera yo chupar esas granadas. Su cabello es negro y él rojo y dorado. Inspira en las almas ardiente deseo. odia y devora kuantos le aman. Nunka konsede el favor de su alma. Konoses a alguien ke odie a sus amantes i a sus adversarios los ame i desee? Mejor es el dicho de mi amigo ke el bedelio, ke el onise, la plata i el oro. Si en la oskuridad de la noche observas su mejilla, te paresera una antorcha o una llama. Veamos un poema de Moshe Ibn Ezra, de 1055-1135 en Granada, España. Poema amoroso que habla del amante hasta conseguir lo que desea y el rechazo de la amada. Lo que mi corazón anhela y mis ojos deleita es un siervo a mi lado y un vaso en mi diestra. Muchos me critican, mas no les escucho. Ven, gacela, y los humillaré. El destino los consuma, la muerte los apasiente. Ven, gacela, comienza a recrearme y sáciame con el néctar de tus labios. ¿Por qué tratas de desalentarme? ¿Por qué? Si de manera pecaminosa y culpable me extravío por tu belleza, el Señor está allí. No hagas caso a lo que dice el que me censura. No seas testarudo. Ven y pruébame. Se dejó seducir y fuimos a la casa de su madre. Inclinó su hombro al yugo de mi carga. Noche y día estuvimos juntos. Le despojé de sus vestidos y él me desnudó. Chupé sus labios y él chupó los míos. Una vez que sus ojos mi corazón arrebataron, le resultó pesado el yugo de mis faltas y de los reproches, fue presa del enojo, gritando con furia: "Ya está bien, déjame, no me incites ni me descarríes. No me consumas con tu enfado, gacela. Asómbrame con tu amor, amigo mío, asómbrame. Besa a tu amado y cumple su anhelo. Si deseas dar vida, dame vida, pero si quieres dar muerte, mátame". Poema de amistad. Un sentimiento por la separación de los amigos proyectado sobre la naturaleza. El río cuyas aguas tumultuosas se precipitan ante mis ojos y delante de mi amigo, moviéndose a derecha, a izquierda, cual borracho, gimiendo lo mismo que yo, al revolotear el viento sobre su superficie, me parece que se burla de mis suspiros. El fragor de sus aguas es como el de mi corazón por mis amados, y el de mis lágrimas por los seres queridos. Amigos míos, ¿acaso está espiando el viento? ¿Se está riendo el río de mis llantos? Poema de Yehuda Levi, Tudela, España, 1070-1148. En este poema amoroso hace la descripción delicada de la belleza de la amada y las penas del amante. La sierva lava sus vestidos en las aguas de mis lágrimas y los tiende al sol de su esplendor. No pide agua de manantiales teniendo mis ojos mi sol ante la belleza de su figura. Graciosa gacela, con tu belleza me has cautivado, con crueldad me has esclavizado en tu prisión. Desde que la separación se interpuso entre nosotros, no he encontrado una figura comparable a tu hermosura. Me alimento de rojas manzanas cuyo aroma es como el de tu rostro y tu boca. Tienen la misma forma de tus pechos y el color del rubí que aparece en tu mejilla. Pasamos ahora a leer algunos poemas del cancionero tradicional sefaradí anónimo. Muy conocido es aquel que dice: "Por la tu puerta yo pazi, yo la topi serrada, la yavedura yo bezi komo bezar tu kara. Ija ermoza nasi yo, prezala en los manzeros, i a mi mi mama me dejo ke aga lo mas negro. Por la tu puerta yo pazi, te vide en la guerta. Te demandi una konja, dijiste: no ay avierta. Por la tu puerta yo pazi kon todos mis amigos, i en la ventana me pozi tanyendo el mandolino. En la tu puerta me pozi kon un saksi de ruda. Salio tu mama i me dijo: "No tengo ija ermoza. Ermoza sos en kantidad, onestidad no tienes. Miyones si me van a dar, mi djente no te kieren". Una matika de ruda. Una matika de ruda, una matika de flor. Ija mia, mi kerida, dime a mi kien te la dio. Una matika de ruda, una matika de flor. Me la dio un manzeviko ke de mi se enamoro. Ija mia, mi kerida, no te eches a la perdision. Mas vale un mal marido, ke es mijor ke un muevo amor. Mal marido, la mi madre, no ay mas maldision. Manzeviko de amor, la mi madre, la manzana i el buen limon. 18 anyos tengo. Kaminando por la plaza, enkontri una mujer. Sus kaveyos rubios, su grasia era de ver. Por ti, mi linda dama, dare mi vida entera. Por ti mi korazon me se dezespera. No se lo ke are, no se lo ke dire. Toda su beya taya me izo enamorar. Mi korazon batia por no poder avlar. 18 anyos tengo en la flor de mi mansevez. Me kemates en un fuego por la primera vez. Yo te amo a ti sola i a ti te alkansare. Dame una parola, si no me matare. La serena. Si la mar era de leche, los barkitos de kanela, yo me mancharia entero por salvar la mi bandera. Si la mar era de leche, yo me aria un peshkador. Peshkaria las mis dolores kon palavrikas de amor. En la mar ay una tore, en la tore una ventana, en la ventana una ijika ke a los marineros ama. Dame tu mano, palomba, para suvir a tu nido. Maldicha ke durmes sola, vengo yo a durmir kontigo. Eskalerika de oro. Eskalerika de oro, de oro i de marfil, para ke suva el novio a dar kedushim. Venimos a ver, venimos a ver, i gozen i kanten i tengan mucho bien. La novia no tiene dinero, ke mos tenga un mazal bueno. Venimos a ver, venimos a ver, i gozen i kanten i tengan mucho bien. La novia no tiene kontado, ke mos tenga un mazal alto. Venimos a ver, venimos a ver, i gozen i kanten i tengan mucho bien. Otra de las canciones donde se alude a la belleza de la novia dice: Arrelumbre. La novia, vente konmigo, gozaras visio i regalo, gozaras a un buen marido de onra i de fama. I arrelumbre, i arrelumbre, i arrelumbre su mazale, komo arrelumbra esta novia delante de todo el kahale. La novia, vente a mi lado, gozaras visio i regalo, kovraras a un buen marido i perderas ansia i suspiro. Ahora me quiero referir a una poetisa del siglo 20, 21, que ha escrito poemas en judeo-español, y es Beatriz Mazliah. Ella tiene varios libros publicados en castellano, entre los cuales están Rituales del Mar Dulce, Respuesta al Vértigo. Es autora de poemas, como dije, en judeo-español, y entre sus trabajos se encuentra Solo con verte esto cumplida, editado como carpeta de poemas. Sus poemas figuran en antologías editadas en el extranjero, como Antología de Poesías en Judeo-Español en Murcia, con recopilación y texto de Salvador Puche, y otra trilingüe publicada en Austria, en turco, alemán y judeo-español. Uno de ellos es El brindis del djidio en el kamino. Brindemos por muestra kaza ke deshamos en Toledo. Si avoltaran muestros ijos, mozotros no lo veremos. Brindemos para ke el Dio mos de el aliento i la fuerza de bivir en tierra ajena i ainda alavar al sielo. Brindemos por los nietos ke de la mano kaminan, ke la tierra ke eyos pizan se aga tierra prometida. Guadra, manseva, guadra la yave i entre tus pechos dale kriansa. Otro poema de eya, Konte. Me enreino i me desenreino a segun tu me miras. Briyo i enfloresko a segun tu me tokas. Angushias no tengo, ni batires, si estas vizino i me kudias. Ansi vivas tu, amado mio, ke por tu vida vivo yo. Solombra mia. Amado mio, mi palombo, a la ora ke mis ojos se toparon kon ti, puse mal el amor. La fiel de tu boka kavaka mi korazon. Negra la tu alma para mi, dura komo piedra de mulino. Afogada en la pena por mankura de ti, avagariko muero. Kale dizir, amado mio, solombra mia, yo puse mal el amor. Maraviya. Arresia la tempestad en la mi alma, las karas se me kaen de verguensa, porke me vites mirandote kon amor. Mis desmazalados ojos se avoltan asia ti, adientro me baten las alas del korazon i al tiempo se me asienden todas las velikas de mi almenara. Solo kon verte esto kumplida. Por la influencia de estas poesías, Juan Gelman, un poeta argentino, escribe también este breve poemita. Mirando il manzano, vidi mi amor krese, no dize por ki, no dize nada, il manzano komo astros arde. Habíamos mencionado a una poeta de Francia, Clarisse Nicoïdski, que de origen sefardí escribe su poesía en ladino y, como un homenaje a la muerte de su madre, lo hace en lengua judeoespañola. Ella se casó con el pintor Robert Nicolayski, del que tomó el apellido. Trabajó como profesora de inglés y fue además una importante crítica de arte y una reconocida novelista. Su obra poética, bastante breve, fue escrita en ladino sefardí, la lengua que se llevaron consigo los judíos expulsados de España hace más de 500 años, como un homenaje a sus ancestros y para que esa hermosa lengua que le había enseñado su madre no se perdiera. Su obra poética completa está en el libro La kulor dil tiempo, El color del tiempo. De ese libro reproduzco aquí el poema La boka. Boka di piedra, avierta komo una foja ariva del arbuli blanko, echando gritos fuego, palavras, urlando guardate al ojo ke sin saver te mira, avierta komo una foja ariva del arbuli blanko. Boka di piedra, vinida di tiempos muertos, mar di sal, rio seko kayada, piedra di foja, boka di arbuli. Hay una versión de Ildefonso Rodríguez que la voy a leer. Boka de piedra, avierta komo una oja arriva del arbol blanko, echando gritos, fuego, palavras, auyando, guardate del ojo ke sin saver te mira, avierta komo una oja arriva del arbol blanko. Boka de piedra, venida de tiempos muertos, mar de sal, rio seko, kayada, piedra de oja, boka de arbol. Y este breve poema, Kedate kon mi, de Nicoïdski. Kedate kon mi, kerido, yo te dare de komer. Mi ambre no se eskapa kon sal. Yo te dare de bever. Mi sed no se amata kon agua. Kedate kon mi, Ti dare el kalor del espanto, la tengo en mi mano timblando. Pasamos ahora, para cerrar este encuentro con la poesía sefaradí, a una poeta nacida en Tucumán en 1974, nieta de inmigrantes sefardíes. Ha publicado Poemas de Estambul, El trayecto de la herida, El saco de Douglas, Templo de pescadores y Sala de espera. Ella es Denise León. Ha recibido, entre otros, el Premio Academia Argentina de Letras, el segundo premio del Fondo Nacional de las Artes y la beca Fulbright del CONICET. Es doctora en letras e investigadora y además se desempeña como docente en las cátedras de Literatura Hispanoamericana y Teoría de la Comunicación II en la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad Nacional de Tucumán. Este libro que he mencionado recién, Los poemas de Estambul, se publicó en versión bilingüe, ladino y español, donde la autora escribe desde la nostalgia, desde los recuerdos de infancia, consiguiendo hacer una epopeya de lo cotidiano. Acompaña sus versiones orales con un español actual. Es la lengua de su abuela Luisa, no la suya, y la hace suya a pesar de ser una lengua con poca, muy poca tradición literaria. Yo soy nieta de sefardíes y algunos de mis libros, como Poemas de Estambul o El saco de Douglas, trabajan con el ladino, que es la lengua que hablaban mis abuelos. Algunos comentarios resaltaron que eso no era exactamente ladino, o que estaba mezclado con el castellano actual. Obviamente es así, porque lo que me interesa no es en absoluto la pureza o la fidelidad lingüística, sino justamente el contacto y la contaminación de lenguajes y de universos. Del Saco de Douglas hay un poema, Luisa, 1914. Luisa es el nombre de su abuela, que también fue informante mía. Yo cumplo las leyes secretas de los muertos. Voy a toparlo, voy a toparlo, voy a toparlo. Miro al muro y las solombras se agigantan como dedos. Era en verano, lavoro sin parar. Era en verano y mi madre me disho: "No te kites los chapines". Asta las alfilericas son viudas en esta sombrereria y cumplen las leyes secretas de los muertos. Voy a toparlo. Cada una de las partes iguales en las que se divide el dia, el korason me se aprieta, mientras las tijeras marmulyan komo si estuvieran meldando. Adelante, atras, los dedos sigen el filo. El filo sige los dedos, los dedos sigen los ojos, los ojos kumplen las leyes sekretas de los muertos. Este es mi presio, voy a toparlo. Dende ke el gayo a kantado, mi karne i mi gueso son piedra. La ora de la partensia se eskuende en mis lavios mansos komo perlas. La traduksion seria: Yo akato las leyes sekretas de los muertos, voy a enkontrarlo. Miro asia la pared i las sombras se ajigantan komo dedos. Era verano, trabajo sin parar. Era verano i mi madre me dijo: "No te kites los zapatos". Asta las alfilersitas son viudas en esta sombrereria i akatan las leyes sekretas de los muertos. Voy a enkontrarlo. Kada una de las partes iguales en las ke se divide el dia, se me aprieta el korason mientras las tijeras murmuran komo si estuvieran rezando. Adelante, atras. Los dedos sigen el ilo. El ilo sige los dedos. Los dedos sigen los ojos. Los ojos akatan las leyes sekretas de los muertos. Este es mi presio. Voy a enkontrarlo. Desde ke el gayo a kantado, mi karne i mis guesos son piedra. La ora de la partida se eskonde en mis lavios mansos komo perlas. I este poema, titulado Matilde Abulafia. Nunka se supo kual eskalera asuve o abasha el meoyo de Matilde Abulafia, desde ke le abatieron el ijo kon un kuchiyiko esmolado. Ya komites? Kieres komer? Ken te dio? Mazal de perro, ojo de siego, piedra minudika los dias se le fizieron. Ya komites? Kieres komer? Ken te dio? Un viento ke te bulardea komo el guesmo de la fasulia i el yaprak. Ya komites? Kieres komer? Ken te dio? Una vez, dos vez, mil vezes, komo un kamino ke suve i kayentarle los pies frios a su muerte. La traduksion ke eya aze es: Nunka se supo ke eskalera suve o baja la memoria de Matilde Abulafia desde ke le mataron el ijo kon un kuchiyo afilado. Ya komistes? Kieres komer? Kien te sirvio? Suerte de perro, ojos de siego, los dias se le izieron de piedra. Ya komiste? Kieres komer? Kien te sirvio? El viento zumba komo el olor de las chauchas i los ninyos envueltos. Ya komiste? Kieres komer? Kien te sirvio? Una vez, dos vezes, mil vezes, komo un kamino ke suve a kalentarle los pies frios a su muerte. I kon esto damos por terminado el komentario sovre la poezia sefardi i las kansiones, kantikas ke han akompanyado kon instrumentos todas estas maraviyozas letras desde los lejanos siglos 10, 11, 12, 18, 19, i aun sigen en este siglo eskriviendo nuestras jovenes poetas tukumanas komo Denise León poemas en omenaje a su abuela Luisa. Muchas grasias.